Terus. Ayo, Jack. Cia, Jack. Terus, terus sadiki lei. Cia, Jack. Iya, boleh, boleh, boleh jo. Ya, pelan-pelan. Pelan-pelan. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea Utu. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi semua. Iya, apa kabar? Kabar luar biasa. Dan so biasa di luar. Sanang skali torang hari ini, hari Jumat. Tanggal Tanggal 8. 8 Agustus 2025. Baku dapa lagi torang, kang, di acara Baku dapa di bok. Di acara Baober. Saban hari Senin sampe hari Jumat. Ngoni kira nya lala. Ngoni kira sadap bangun pagi. Baku sedu katu, kang. Mar yang penting katu torang bangun pagi-pagi deng ada sehat. Iya, yang penting torang bahagia-bahagia. Iya, betul. Torang ada senang-senang, toh? Torang ada menikmati hari yang baru. Iya. Nafas kehidupan yang Tuhan so kase. Bersyukur jo selalu. Ciptakan suasana yang penuh dengan sukacita. Dengan damai. Mulai dari hati, kemudian di dalam keluarga. Iya. Kemudian keluar. Beda dengan cinta. Dari hati turun ke popoji. Eh, dari mata dulu. Oh iyo, turun ke hati. Mata turun ke hati. Dari hati turun ke popoji. Tapi nda samua dulu itu. Kalau popoji tipis, jangan harap. Bagitu, so? Kebanyakan. Oh, kebanyakan, tapi nda samua, toh. Eh, tahu jo kalau orang-orang Manado, baru dia bilang, ah, mo makang, mo pi mall, mo bauni. Aduh. Aduh, musti da modal. Belum ngana mo pi pante. Sama deng kita pe cucu, tapi anak bilang bagini, "Juan, Juan so pacaran?" Kong dia garap di mama, "Sudah, no." Iya. Oh, kase baku kenal dulu deng tu cewek, padahal nyanda di rumah sudah. Nah, toh. Kiapa so, Mama? Iya, no, mama mo bilang, "Hei, cewek, jangan minta segala macam pa Juan. Iya. Kalau doi oto cuma dia minta pa kita." Dia belum ada penghasilan. Penghasilan. Jadi kalau ngana suka pa dia, no ngana nikmati jo. Jang pangge-pangge makang, jang pangge-pangge bauni, jang pangge-pangge bajalang. Bajalang. Jang kasiang iyo to. Jang dia kurang banyak pikiran. Oh, dia mo minta-minta pa, minta doi pa depe orang tua. Mo biaya depe cewek. Baru lagi bagitu to, hari Jumat itu lia hari olahraga. Hari olahraga kita ada lia di kantor gubernur ada POM. So persiapan. Ada beberapa POM da badiri situ. Lantaran di situ dong mo olahraga. Bilang berarti kalau begini ada pejabat, ada gubernur kalau begini. Utu lei turung-turung di Winangun. Nah. So di Polsek apa itu, Pineleng. Pineleng. Ada jalan sehat dorang, Tin. Kong dia pe panjang kendaraan, memang katu ada jalan sehat, dorang pake setengah jalan to. Iya. Mar katu, ya, namanya katu jalan sehat. Terganggu sedikit. Terganggu sedikit. Perjalanan. Mohon maaf. Iya, toh. Jadi tu, Bapak ada tu pengamanan dulu. Mohon maaf nih, jalan Anda terganggu. Mohon maaf, Bapak, nih cuaca panas sekali di sini. Panas. Iya. Ini Pro 2. Suruh buka kayak sadiki. Sadiki. Ya, memang kadang-kadang kan torang ja lupa kalau hari Jumat itu kita hari olahraga. Hari olahraga, harus berolahraga. Hari bersih-bersih. Bersih-bersih dan berolahraga. Bersih-bersih lingkungan, iya, bersih-bersih ruangan. Nah, pasang bendera. Pasang bendera. Untuk lewat kamari di mana itu? Tinilo sampe bersih-bersih got. Oh, begitu. Biar dia cuma satu minggu satu kali, yang penting ada. Betul. Tapi jang cuma got yang ngoni kase bersih. Iya. Ngana pe hati deng pikiran yang kase bersih dulu. Musti. Jang ngana mamutung leba bikin pala bilang, Iya. Beso masyarakat kolom dua, lingkungan dua. Kolom. Kira-kira ini penatua. Penatua deng siapa? Diaken. Diaken. Eso mo torang mo olahraga mar bikin bersih jo, kasiang mo ada mo bikin apa itu, mo apa itu bilang? Nah. Festival flower. TIFF, TIFF. Tomohon International Flower Festival. Aduh, so gaga skali tu lewat kamari. Jadi yang penting torang katu ada bae-bae. Ada sehat-sehat. Ada ciptakan suasana bae-bae, suasana aman-aman, suasana nyaman-nyaman. Kalaupun ada sakit, ya, semoga cepat sembuh. Hati yang gembira adalah obat. Iya. Minum obat, istirahat yang cukup, makang. Iya. kong tu pikiran kase tenang. Kase tenang. Karena biasanya kalo saki, tu pikiran memang katu biar bagimana dong bapikir bagimana. Mar kadang kalo banya pikiran lebe saki. Betul. Kadang-kadang kan dorang bilang, "Aduh, sama pikiran kadang-kadang kalo saki sama deng benang kusut." Iyo, aduh, tu bilang, "Ya, mar so bagitu." So itu kita nimau. Kita nimau mo bapriksa, priksa kesehatan. Iya. Jang iko pa kita, maaf. Tapi itu kita. Kan di RRI ada yang ja bapriksa to. Iya, ada, ada. 6 bulan satu kali. Iko jo, karena anggaran so ada. Ada cek, cek, apa itu dong dia bilang, kita pe dapa hasil talia di ruangan sama deng da ujian dinas dang. So mangada dong pe hasil. Kage talia tu muka satu so laeng, satu so mera. Tapi yang kiapa? Asam urat. Ngana dang? Kolesterol. Kong dia bilang, "Ngana dang?" Iya. Mau jo ta mo baca ta pe hasil. Jadi, samua so dapa amplop. Maaf, maaf. Oh, maaf. Amplop. Kira amplop. Baca jo dang, kong jangan. Ta bawa di rumah, ta pe anak bilang, "Mak, buka." Ta bilang, "Jang brani kore." Sudah jo, ta bilang. Nanti jo kita yang ator kita pe kesehatan. Musti tidor seperti apa, makan seperti apa. Betul. Punya olahraga. Jang kita semua bapikir, semua lebe saki. Iyo, dorang di sini kok untuk lia-lia kalau terima amplop daripada seri-seri. Mar sebenarnya begini, itu periksa kesehatan itu penting, kasiang, sangat penting. So itu nih pemerintah sekarang. So itu kita bilang, jangan iko pa kita. Iya. Toh? Kalau kita ta nimau bapriksa, karena ta nimau mo dapa tau, kong ta so mo stres. Kadang-kadang juga kan dokter cuma ja sarankan, ini ada saki ini, cuma sarankan dari pa dokter banyak berolahraga. Itu. Olahraga, olahraga itu penting. Nyanda perlu ngana mo lari jao-jao. Nda perlu mo lari. Nda perlu ngana mo, ngana bajalang jo, bajalang baputar-putar jo di seputaran di rumah. So olahraga itu kasiang. Iyo. Sambil goyang-goyang tu tangan, begitu no. Lebe bagus le pake lagu. Iya. Pake lagu kong olahraga yang senam dang. Cuma senam yang ringan-ringan. Ringan-ringan. Iya, yang penting dang dong bilang, so ngana so menggerakkan badan. Iyo. Deng ngana bagitu, ngana pe pikiran iko fresh. Fresh. Tenang. Tenang, ngana pe perasaan langsung enak. Iya. Mar so nyanda olahraga le, kong cuma tidor-tidor. Serta ngana abis olahraga tenang, ngana pe pikiran baku dapa deng meitua, meitua bilang, "So abis beras, pa." Langsung kacau. Kacau ulang. Oke. Yuk. Torang mo salam yang badengar di radio kacil, radio basar, di YouTube, RRI Digital, di streaming RRI Manado, TikTok, di YouTube, deng di FB. Di Facebook. Tolong dang, ini AC do panas skali. Panas. Torang mo salam juga to, torang pe yang ada di rumah. Ya, rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit. Rumah-rumah tahanan. Iya, semua, semua, selamat pagi. Torang pe lansia. Oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng tong pe ade-ade samua. Selamat pagi, Lene. Apa kabar dang ngoni samua? Ada sehat-sehat jo. Torang mo salam torang pe pemerintah. Ya. Pemerintah dari pusat. Sampai di daerah. Daerah. Pemerintah dulu di pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Ya. To, torang pe, apa, kabinet. Kabinet Merah Putih, para menteri. Diberkati terus dorang. Amin. Pembantu-pembantu presiden, ya toh, anggota-anggota dewan, DPR, MPR, dan DPD. Selamat pagi. Selamat pagi semua. Semua. Yang di daerah, gubernur, wakil gubernur, diberkati terus, diberikan sehat kuat. Amin. Yang sampe katu di bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota, di kecamatan le. Iya. Bapak deng Ibu Camat, apa kabar? Di kelurahan, di kampung-kampung, di desa, sampe di lingkungan-lingkungan. Iya. Selamat pagi. Pokoknya tidak terkecuali. Tidak terkecuali. Jangan lupa untuk TNI Polri. TNI Polri, siap. Jangan lupa itu, harus. Harus. Lantaran dorang pe penjagaan sampe torang aman. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Selamat pagi. Iya. Juga tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, sopir, pedagang, petani, apalagi? Dokter-dokter, nurse, perawat, bidan, Sampe katu samua-samua yang sementara menjalankan tugas di puskesmas, puskesmas. Iya, samua-samua yang di perjalanan menuju ke tempat tugas. Selamat pagi. Hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat, ne. Di mana pun ngana pe tujuan, tetap hati-hati. Hati-hati. Di pasar yang dapa badengar radio, di kobong-kobong, di terminal-terminal, di bengkel-bengkel, di SPBU, SPBU, di kapal-kapal, di rompon, di perau, di rakit, samua. Di kantin-kantin pembangunan. Di kantin-kantin UMKM juga. Pokoknya semua dan semua. Tadi memang ada bilang di SPBU tadi lewat kemari Tomohon. Odo, depe antrean tu apa itu, truk mo antrean solar. Panjang sekali, Anan. Panjang sekali. Panjang sekali. Nintau ni solar kalau pagi-pagi kiapa sto kalau panjang. Bukan cuma satu SPBU, banyak no. Kena kamu nanya. Kita kira kok ngana istri dari direktur Pertamina. Oh, ngana mo lapor pa kita dang? Iyo, mo lapor. Lapor jo pa ibu sebelum pa bapak. Iyo, mar itu so jadi pemandangan. Ya, so jadi terbiasa dang torang. Baru-baru di Kombos dong da lapor le to. Iyo, panjang lagi. Di Kombos. Jadi kok sebenarnya nyanda apa-apa panjang, yang penting ator. Iyo. Kadang TN tu SPBU pe muka mo maso, so punu de oto samua di tampa kaluar, tampa maso. So samua kurang suka mo baisi lebe dulu. Padahal kasiang. Sebenarnya antre jo, ator bagus-bagus jo, to. Kalau ada, kalau so padat bagitu, sebenarnya so musti ada petugas. Iya, musti ator. Ator ke sana supaya tidak terhalangi, tidak menghalangi itu kendaraan yang lain yang mo isi bensin. Eh, mar kita mo bilang, ngana bilang pe gaga skali tu. Apa? Di Tomohon sana. Iya. Tu apa? Tomohon International Flower Festival. Itu gaga, Tin. Jadi kata, nanti kata untuk depe megah skali ini parade bunga ini. Jadi ini tersimpan itu kerja keras luar biasa kata dari ini petani-petani lokal to. Petani bunga dang. Jadi di Pak Kepala Dinas Pertanian dan Perikanan Kota Tomohon, Karel Lala, dia bilang, so dari 5 bulan terakhir, dorang so membina 30 kelompok tani. Duh. Poktan. Poktan. Untuk memastikan bahwa dorang akan suplai ini bunga. Ini bunga dang. Bunga berjalan maksimal. Aduh, memang kasiang kang, memang. Mar katu. Jadi ada pendampingan itu tu. Oh, untuk kira cuma asal-asal beli jo. Pendampingan dari para penyuluh, depe staf dinas, Iya, iya. dari sejak tahap awal perencanaan sampe masa panen. Sampe panen. Dorang so ator berarti, oh, ada pendampingan. Tanggal 8 torang so mo panen, torang so mo ator ini oto-oto, berpawai, napa ini bunga ini melambangkan ini, iyo sto kang. Jadi dari 411.000 tangkai bunga yang dong tanam, ada 303.000 tangkai siap dipamerkan. Aduh, memang. Jadi di ajang internasional. Jadi manyasal ko nya pi balia. Iyo. Nyanda pi bauni. Dorang bilang, cuci mata, cuci mata. Jang lupa baselfong. Iyo to. Jang lupa bastatus. Bastatus, siaran langsung, video, apa samua. Jadi sekitar ada 29 kendaraan hias Banyak yang akan memamerkan bunga-bunga terbaik itu. Kalamaring katu untuk da lewat di situ dang, memang dari sini dorang nyanda tutup, baru setengah jalan. Cuma dorang bilang, "Maaf, besok," kata dorang, mungkin ada dorang ja bilang apa? Simulasi. Jadi ada mohon maaf, kendaraan-kendaraan ja terganggu ngoni pe perjalanan. Dorang so bilang, kata dorang so tulis dang. Jadi memang banyak sekali polisi di jalan. Jadi kalau umpama ngoni mo ke Tondano, ambe jalan alternatif jo. Di Kinilow situ belok jo. Masuk ke belok jo kiri, jembatan, supaya nyanda terganggu. Ataupun dari Manado ngoni so iko Kembes jo. Iyo, boleh. Kalau mo ke Tondano, supaya nyanda terhalang ngoni pe perjalanan, to. Jang kombali serta dorang tutu serta maso di pasar. Aduh, marah-marah. Marah-marah. Bagimana le ini? Marah-marah kong lakas tua no, pang marah, to. Eh, mar ta mo bilang kemarin, ngana tau ada apa, bencana angin puting beliung. Di mana, Tin? Ada di dua kelurahan di pusat kota Manado. Aduh, kasiang. Di kelurahan di Manado, kemarin. Jadi di apa, ni warga Kelurahan Makeret Barat deng Makeret Timur, kasiang. Iya. Kecamatan Wenang. Jadi sekitar kwa itu jam, sekitar amper jam 3, amper jam 3 sore. Jadi dorang kata ada sekitar berapa? 21 rumah untuk ada, banyak, eh. ada rusak. Namanya katu angin puting beliung. Iyo. Di sini kok Manado ja bilang angin putar. Angin taputar. Taputar-putar. Angin taputar-putar. Jadi ada sekitar 116 jiwa terdampak kata. Iyo, oh, kalamaring kang. Iyo, kalamaring. Jadi, ada apa ujang le kata, Tin. Iyo, ada. Jadi katu, apa, gerak cepat dari BPBD Sulawesi Utara, Pak Adolf Tamengkel, depe kepala. Iya. Dia bilang dorang langsung mengerahkan tim, dorang pigi di lokasi, ada terima laporan dan harus cepat bergerak dan evakuasi to warga. Iya. Dorang itu yang berusak, dorang pe rumah. Nah, kira angin puting beliung, aduh, jangan coba-coba. Aduh, ya, sedang orang dia angkat, Tin. Kalau ngana mau pi di situ, ikang dorang angkat, air dorang angkat. Cuma tako dang itu pas ada pesawat dang kira-kira riki nyanda sto kang. Nyanda sto di atas to, itu angin puting beliung biasa di bawah. Mar itu katu musti cepat, apalagi kan sekarang. Rupa itu kan termasuk juga bencana. Iyo. Torang kan nyanda tahu kan tu bencana mo terjadi kasiang. Jadi orang kan semuanya mo minta-minta. Dorang nyanda minta-minta. Jadi, semoga kasiang cepat teratasi, tertangani rumah-rumah yang rusak. Mudah-mudahan ada perhatian dari pemerintah. Iyo. Toh? Mar kalamaring kata kwa, gubernur langsung kata, langsung pigi kata di sana, Tin. Untuk da dengar dang pa tamang satu wartawan, dia bilang, "Tu bilang akang ka sana besok, pa apa, pa ngoni dua deng Tin bacirita akang ka sana, kalau bahwa tu terjadi puting beliung, gubernur kata langsung pigi di Makeret itu dang. Ko langsung ke lokasi kata di Makeret, Kecamatan Wenang." Jadi langsung katu, kong gubernur katu langsung kase akang kata, biar cuma dang apa, sumbangan atau bantuan-bantuan belum apa, mar yang penting so ada dapa baksana bantuan for dorang, dorang mo pake. Iyo, karena katu dorang kan nda tahu ini mo terjadi. Namanya musibah bencana. Iya. Bencana itu dia datang secara tiba-tiba, toh. Jadi ada, apa, di Kecamatan Wenang itu ada dua kelurahan, kasiang. Jadi memang Makeret Barat dan Makeret Timur. Gubernur kata langsung kase kamari bantuan darurat makanan cepat saji. Harus seperti itu. Jadi harus bergerak cepat. Dia kase akang katu apa itu, bolsak dang kasur do, kalau Manado orang apa, bahasa Indonesia kasur. Iya. Kalau orang dia bilang boslak atau apa itu? Bolsak. Boslak. Ada kase matras, air minum. Iya, mudah-mudahan katu bantuan-bantuan akan secepatnya bagi saudara-saudara yang kena dampak ini angin puting beliung. Iya, betul. Atau angin taputar-putar. Angin putar. Jadi katu aya so musti hati-hati. Jadi torang kembali ke topik itu. Topik itu turnamen sepak bola, Tin. Turnamen sepak bola Piala Gubernur, ajang seleksi menuju ke Popnas 2025. Popnas itu kok Pekan Olahraga Pelajar. Pekan Olahraga Pelajar Nasional. Jadi, kejuaraan sepak bola pelajar Piala Gubernur Sulawesi Utara ini mulai di hari Rabu kemarin. Iya, tanggal 3. Tanggal 6. Oh, 6. Tanggal 6 di Stadion Klabat. Stadion Klabat. Jadi kalau ngoni pigi lewat kemari Stadion Klabat, kong ngoni ada kiapa rame-rame, itu ada pertandingan sepak bola. Ada kegiatan pertandingan sepak bola. Piala Gubernur. Jadi ini ajang ini kwa, kejuaraan ini menjadi ajang kompetisi resmi dan berjenjang, khususnya bagi pelajar toh, pelajar SMP, pelajar-pelajar. SMA, SMK, masih muda-muda. Se-Sulawesi Utara di cabang olahraga sepak bola ini. Sepak bola. Ya, itu musti di, apa dorang bilang, supaya ini torang pe anak-anak ini, dia torang pe olahraga itu langsung tersalur. Betul. Iyo, tuh, daripada dorang cuma bale-bale di jalan. Apa dang? Daripada dong cuma pi babakumpul, kong miras, toh, miras atau apa. Kong kemudian so ada terjadi kejahatan. Iya. Padahal kan di antara pa dorang itu ada mungkin tuh jago bermain sepak bola atau apa. No ini no, torang pe pemerintah daerah, khususnya Bapak Gubernur, beking turnamen sepak bola Piala Gubernur. Jadi orang tua, peran aktif orang tua, apa, sekolah-sekolah untuk kasih semangat tuh anak-anak remaja untuk supaya daripada ngoni babadiang, iko jo latihan olahraga. Kalau ngoni hobi olahraga sepak bola, latihan. Latihan sepak bola. Rupa ini ada ajang begini, bukan sudah pertandingan baru mo latihan. Iya. Deng ini kan tu dorang bilang ini ambe torang pe bibit-bibit, sapa tau ada besok-besok ngoni jadi pemain sepak bola terkenal. Tu nyanda menutup kemungkinan ya jadi pemain nasional. Iyo. Yo, aduh, sapa ini? Oh, dia dari Sulawesi Utara. Dari waktu dia kok pelatih dapa lia waktu turnamen sepak bola Piala Gubernur. Piala Gubernur itu, khususnya pelajar, toh. Iya. Jadi itu hasil pertandingan itu kemarin itu, apa, skor 4-1. Iya. Sangihe dengan Sitaro, skor 4-1. Kemudian Mitra dengan Talaud 2-1. Oh, antar daerah kan ini, kang? Kemudian Boltara, Bola Mangondo Utara. Utara deng Bolmong 1-3. Oh, Bolmong bagi. Iya. Iya, jadi sapa yang menang, sapa yang kalah, torang kalau menang, kalau kalah torang musti akui katu kemenangan torang pe lawan. Jangan kembali so bilang, "Eh, ini kok biasa tu bagini." Ah, mar sebenarnya sepak bola itu dapa lia depe menang. Iya. Sama deng voli. Kalau olahraga-olahraga lain ya, belum tantu menang atau nyanda dia, nda dapa tau depe menang. Bulu tangkis dapa lia depe menang. Iya. Tenis meja. Tapi kalau cuma ja nilai bagini, ya, tadi tau dang, tau dang kita. Biasa tu di laeng-laeng, kalau ngana pelatih, ngana so jadi juri. Kalau paling, aduh, depe ayang ko maling ini, iyo to. Awas, eh, kalau ngoni musti tarik napas sampai dalam-dalam ini. Itu biasa ja dapat di pertandingan manyanyi. Iyo, kor. Kor atau apa. Mar sebenarnya tinju juga ada begitu, to. Sepak bola le pernah. Utu pe tamang ada permain sepak bola dulu to. Dia bilang, "Aduh, tu bagimana ini lesmen?" Lesmen kote tu penjaga apa? Wasit dua atau apa itu, ja ba lia bola luar deng dia, atau offside atau dia kata kurang lia-lia pa dia. Tiap dia bagara dia angka tu apa? Offside. Nah, prit, offside. Ya, napa lesmen so angka tu apa? Tu bandera. Kong pura-pura pertama dia bagara, kong dia apa? Kong dia bilang, "Dusu tarus," katu wasit. Jadi di hari ketiga, hari ini, no? Iya, sebentar. Hari ini, grup B itu, di jam 9, iya, 9.10 sampai jam 10.40, Sitaro melawan Minahasa Selatan. Oh. Kemudian di grup C, Manado dan melawan Kotamobagu. Itu jam 14 sampai jam 15.30. Kemudian di grup D, grup D, Minahasa Utara melawan Minahasa. Berarti hampir seluruh kabupaten kota, kang? Kabupaten kota iko katu. Lantaran ini turnamen Piala Gubernur, to. Iya. Deng ini ko, to apa, dorang bilang, berarti masih siang-siang so mulai, kang. Biasa ko sore, to. Mar ini katu, ya, torang juga kalau ada kesempatan, lebe bagus katu pi bauni. Iyo to, daripada minta mo bikin apa di rumah. Kan kalau torang bauni itu anak-anak muda khususnya. Iya. Bikin semangat pa dorang, atas iko latihan, to. Ini kesempatan emas bagi para pelajar. Iyo. Dorang tunjukkan bagaimana dorang pe bakat, dong pe potensi di bidang olahraga, khususnya olahraga sepak bola, to. Kong kalau ada umpamanya salah satu sekolah, dia pe murid ada iko itu. Kase ke sana isin, jang kembali. Eh, ngana cuma pigi-pigi bermain bola. Alpa ngana. Alpa ngana. Aduh, ini kok mau iko turnamen. Nyanda itu. Sekarang itu sekolah-sekolah dia tunjang itu murid-murid yang berprestasi atau dorang ada iko olahraga. Karena sekarang mau masuk sekolah itu, itu yang lebih khusus apa? Prestasi. Prestasi, oh. Kalau masuk di jalur prestasi. Jadi kalau jalur prestasi, ngana ada berprestasi, iya, oh, gampang ngana mau masuk. Oh, itu. Nyanda ada hambatan dang. Kita pe cucu iko jalur prestasi no dia. Oh, itu bagus, itu jadi iko masuk, aman. Kalau kecuali itu katu kalau di olahraga, ngana ada atau di sekolah. Ya, di olahraga juga untuk dia pinter, kemudian ada kegiatan-kegiatan yang dia iko, termasuk itu yang penting ada sertifikat. Sertifikat yang keluarkan dari apa itu dorang bilang, dari ke cabang olahraga yang bersangkutan, kan? Olahraga atau dia kegiatan, misalnya kesenian, remaja teladan, dia iko, atau dia pinter di itu, atau ada iko lomba apa, begitu. Pokoknya berbakat dang ini anak ini, begitu. Jadi katu lebe apa, so bagus untuk begitu. Kadang-kadang juga, aduh, ada dang tu orang tuanya nda mampu, mar tu anak ini berprestasi. Iya. Nah, ini no pemerintah so buka katu bukang apa, supaya tidak menghambat. Ini ada yang anak so nda mampu kong nda berprestasi. Pemalas belajar. Pemalas belajar, cuma ada main HP terus. Toh? HP cuma deng HP terus, nimau mo olahraga, nimau mo belajar, serta lulus kamari mo maso skola pe susah. Iyo. Dia se bangun jo kong bilang, "Eh, ngana kalau mo maso skola, sedang jalur prestasi nyanda, ngana iko jalur helm." Atau ngana iko jalan tikus. Jadi itu perlu, itu penting itu anak-anak. Jadi bukan anak-anak remaja, orang-orang tua no, torang mo bilang imbau. Jadi bukan cuma sepak bola, berbagai macam, apa, cabang olahraga. Cabang olahraga. Kalau ni anak ini dapa lia dia suka bagini, dukung orang tua. Iko akang. Jangan kwa kase semangat. Tu anak suka mo latihan sepak bola, ngoni suka bermain kasti. Iyo to. Atau tu anak mo pi latihan, jang dulu, kiapa? Cuci piring dulu, kong baso sapu. Bo baso dulu, napa tu pakeang kotor so dua ember? Iyo, jangan. Padahal katu jang ja halangi pa dorang kalau dorang mo latihan. Kadang ya, so itu no, serta dia ko mo apa, dia mo cari kerja, dorang bilang, "Oh, ini anak ini berprestasi." Iyo. Jadi sekarang bagitu, mo masuk kuliah untuk dong lia di prestasi, ngana pe prestasi. Jadi penting katu untuk, apa ini, kejuaraan ini untuk supaya mo kase semangat itu anak-anak muda. Jadi jangan cuma ngoni, apa, mo tau jo kalu remaja to, remaja kan dorang biasanya mo cari jati diri. Iya. Dia pe cari, kong dia dapa di tamang nakal-nakal, no sudah. Masuk di sarang nyamu itu. Ya, abis. Mar kalu dia cari dia pe jati diri, kong dia pigi di tamang-tamang yang memang berprestasi, tamang-tamang yang memang iko olahraga atau ada iko kegiatan apa, dia akan ta iko di situ. Ta iko. Biasanya bagitu dorang bilang, "Ya, so tasala jalang." Iya. Kalau so tasala jalang, dia bilang, "Ya, kembalilah ke jalan yang benar." Kalau ngana batamang deng polisi, biar jo sapa tau ngana suka maso polisi. Kalau ngana lulus to, begitu. Ini betul sekali kata ini dari khususnya torang pe gubernur da beking ini turnamen sepak bola Piala Gubernur. Ini kan menuju ke seleksi menuju ke Popnas. Jadi ada mungkin ada mo bikin olahraga nasional pelajar. Untuk khususnya pelajar-pelajar. Iya. Orang-orang tua, lebe bagus torang dukung. Torang tambah kase akang tambah semangat. Semangat. Tambah kase akang motivasi pa dorang. Iyo, tu supaya dorang lebe giat katu mo iko. Betul. Oke. Iyo. Torang mo dengar dulu SMS, dengar dulu informasi. Kemudian Tinda Utu baca SMS WA di 082195835080, boleh di TikTok, boleh di FB, di YouTube, deng di RRI Digital, streaming RRI Manado. Oke. Torang pe topik hari ini apa, Utu? Tentang turnamen sepak bola Piala Gubernur, ajang seleksi menuju Popnas 2025. Boleh juga hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Yang penting jangan selamat pagi, kirim salam. Oke. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. RRI mempersembahkan Kita Indonesia. Kau dan aku memeluk Bhinneka, kita bersatu. Kita Indonesia. Indonesia sesungguhnya. Indonesiaisme. Nantikan RRI Fest 2025, tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Iya. Saatnya Tinde Utu baca SMS, WA, dan juga di YouTube, di TikTok, dan di FB. Dengan topik apa, Utu? Turnamen sepak bola Piala Gubernur. Ini adalah ajang seleksi menuju Popnas 2025. Ada depe narasumber, Tin, sabantar. Ada Fenri Rorimpandey. Ada Fenri ini, Fenri Rorimpandey ini dia sebagai apa kote, kang? Dia, ya, dia sebagai sekretaris Asprov PSSI Sulawesi Utara. Ada Rikler Tatambihe, S.Pd., dia direktur IT Asprov PSSI Sulawesi Utara. Jang lupa depe host sabantar ada Bapak Hendra. Oke. Jangan, bukan bapak kata dia, ya? Iyo, kote masih nyong. Mayor Hendra. Iya, jadi sabantar silakan ngoni mo kase masukan-masukan, bagaimana ngoni pe pendapat tentang pelaksanaan turnamen sepak bola Piala Gubernur ini, atau mungkin ada ngoni pe keluarga da iko, atau ngoni pe anak-anak da iko, kase kemari katu semangat for dorang. Iyo to. Sapa tau dorang ada dengar-dengar Baober. Iya. Torang mo baca dulu. Baca dulu, iya. Ini yang apa? Mendukung, dukungan sponsorship kegiatan RRI Fest. Oh, iyo, betul. Belum baca. Jadi itu ada dari Jumbo Pasar Swalayan. Ya. Ya. Berbelanjalah di Jumbo. Lengkap sekali. Iyo. Kemudian ada? Ada rumah makang Rahang Tuna. Ah, enak sekali. Om Iker. Terkenal sekali. Iya. Rumah kopi Kirana by Om Iker. Masih deh Om Iker so buka rumah kopi. Iyo. Boleh sto kirim kopi kamari, Om Iker. Aduh, sedap sekali kalau pagi-pagi minum kopi. Ada juga PT Pengadaian Kanwil 5 Manado. Jangan lupa mengatasi masalah tanpa masalah. Kecuali masalah rumah tangga. Jangan ada gade. Ada PLN Nusa Daya. Nah, bayar listrik tepat pada waktunya. Kalau lewat tetap gunting. Ada PT Paragon Prima Karya. Iya, dia ini di bidang kosmetik. Kosmetik. Ada kosmetik Wardah. Deng kalau ngoni aus, minum air mineral HZO. Langsung segar. Langsung segar. Wah, baru? Ada Bank Indonesia Provinsi Sulawesi Utara. Bank Indonesia juga sponsor. Sponsor. Jangan lupa menabung di Bank Indonesia. Ya. Kalau ada uang-uang yang rusak, pi tukar di Bank Indonesia. Ada juga yang kosmetik La Tulip. La Tulip. Karena dorang belum ketik tu depe itu. Kemarin Trace sudah kasih kertas, so apa, hilang. Iya. Tu kertas di meja sini. Jadi untuk ada acara di Jadi itu sponsor-sponsor yang mendukung acara RRI. Iya. Silakan kalau ngoni juga berminat untuk menjadi sponsorship untuk pelaksanaan acara di RRI, silakan ngoni menggabungkan diri. Jangan sampai terlambat. Torang baca sampai tanggal 30 Agustus. Jadi memang katu kalau RRI beking acara pasti sukses itu, Tin. Lantaran banyak sekali sponsorship. Iyo, kita baca dulu di TikTok itu. Iyo. Dari Gunting Kuku. Wih. Pagi Tanta Tin, Baober. Yo. Tahun belum abis mar so boleh bilang tahun ini so PPATK dengan Menteri Keuangan punya kata. Oh. Ini dari sapa ini? Fernando Kopalit. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Fernando. Sehat selalu, Om Utu, Tante Tin. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Salam dari Iwip. Iwip. Oh, IWIP di apa dia sana? Ternate sana itu. Oh, iya. Oke. Perusahaan. Ah, lanjut. Ini ada dari Uki Men 31. Iya. Ah. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Semangat for hari ini samua, eh. Karena besok kan so hari libur. Mo bilang kwa, for anak muda, ini jadi program positif yang harus banyak anak muda tertarik for mo iko. Lebe bae kan iko lomba. Kong musti latihan butul-butul supaya katu tu bakat main bola nda cuma lewat bagitu saja to. Semangat buat peserta Popnas. Dari Uki Men 31. Ini di Deandra 525 di TikTok. Pagi Tante Tin, Utu, sehat selalu ya. Yuk. Salam dari Oma Opin deng Opa Maku di Kinil Tomohon. Ya, salam-salam ini. Nova Nender, selamat pagi Tin, Om Utu. Pagi. Mat pagi pendengar RRI. Mengenai olahraga sepak bola, semoga tu anak-anak yang hobi boleh menunjukkan prestasi, boleh ikut kejuaraan. Itu semangat Baober. Sehat selalu. God bless you. Terima kasih. Ada dari Marlon. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Apresiasi untuk pelaksanaan turnamen sepak bola Piala Gubernur. Cuma kumang kwa, kalau mo pilih jadi pemain-pemain, apalagi untuk daerah Sulawesi Utara, pilih ka sana tu pemain-pemain yang bagus-bagus. Jang kombaling kwa pemain yang dekat dengan apa, pengurus-pengurus, baru so jadi pemain. Nah, nyanda rupa dulu to, Persma atau Persmin terkenal skali di zamannya. Skarang sama deng so ilang no. Mudah-mudahan katu torang pe gubernur yang baru ini akan mengangkat derajat sepak bola di Sulawesi Utara. Terima kasih dari Pak Marlon. Makasih. Di Kombos. TIF merupakan agenda nasional yang go internasional. Ya. So itu harus diamankan dari kemungkinan bencana yang dapat mengancam tamu-tamu. Yo. Apalagi itu pohon yang cabangnya so besar dan sangat condong ke jalan, sehingga harus ada pemangkasan pohon di sepanjang jalan provinsi Manado Tomohon. Iya. Tante Tin, Om Utu, maaf lain topik. Iya. Umumnya masyarakat cuma suka kritik pemerintah, tapi tidak taat aturan seperti lalai bayar pajak PBB, kendaraan usaha. Ingin semua gratis, padahal sumber pendapatan negara terbesar di pajak. Betul. Asito pemerintah masih memberikan layanan kesehatan gratis, pendidikan gratis, MBG bagi siswa. Iya. Apakah tidak membebani APBN, APBD, serta negara berhutang negara lain dibuli oleh masyarakat? Betul. Jadi jangan berani ngoni nyanda bayar pajak. Iya. Berani 3 bulan nyanda bayar pajak, disita oleh negara. Ada dari Pak Hans Mumak. Hans Mumak 12. Selamat pagi, Indonesia. Iya. Tante Tin deng Om Utu, orang Kanonang hadir. Selamat hari olahraga. Semoga pendengar Baober tetap sehat dan kuat serta bahagia. Merdeka! Merdeka! Merdeka, merdeka. Oke. Pagi Baober, Om Utu, Tante Tin. Perihal bendera merah putih, jangan ada bendera lain yang dikibarkan lebih tinggi daripada bendera merah putih. Amin, betul. Ini. Oh, iyo, ini kemarin mana dapa baca. Mar heran le kwa masih banyak yang dikibarkan bendera negara lain, padahal itu negara bukan peserta Piala Dunia. Sangat disayangkan negara so merdeka, mar banyak tu orang yang pusing urus negara lain. Iya. Tap semangat merah putih dari Om Gode. Kemarin nyanda dapa baca tu. Dari apa ini? Riklon. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Kita ini masyarakat Kota Tomohon. Senang skali da liat Kota Tomohon skarang. Aduh, pe cantik. Kalu dia cewe, so jadi rebutan. Kalu dia cowo, ganteng skali. Skarang coba ngoni lewat di Tomohon. Pagi-pagi lei, sama deng de pe hawa kata so berhembus. Pe senang, pe sedap skali dapa ciong, sama deng cewe-cewe pake minya wangi. Di so mulai cet deng bunga-bunga di pinggir jalan kiri kanan. Selamat menikmati, mari jo datang berkunjung ke Tomohon. Terima kasih dari Om Riki. Ini dari Datuk Maringgi. Yo. Om Utu, kiapa ni siaran kalo mo ka Likupang, so nda dapa, cuma sampe di Tatelis, so ilang ni RRI. Coba 88,2. Atau 94,5. Ah, 88,2. 88,2. Ini Jokowi sudah jo, Jokowi da WA dari kemarin war-war. Oh, kalamaring dia. Nah, ni hari le. Oh, orang Tomohon. Dia bilang, "Tin kata kalo bapriksa apa sto?" Selamat pagi, Baober. Pagi. Soal calon kwa pengurus KONI di Minahasa, bagus kwa orang yang betul-betul bergerak di bidang olahraga. Bukan orang-orang politikus yang cuma mo cari batu loncatan untuk, apa? Undu-undu. Publisitas. Supaya kwa maju itu olahraga di Minahasa. Mohon pemerintah Kabupaten Minahasa le, kalau support ini jangan paksa ketua KONI musti orang partai. Iya. Makasih, Baober, sukses selalu. Sukses selalu. Ini ada dari Tante Vera. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Ini turnamen sepak bola Piala Gubernur berarti antar daerah, kang? Antar daerah yang ada di Sulawesi Utara. Lantaran tadi torang dengar Tante Tin bilang antar Bola Mangondo Utara lawan Sitaro. Berarti da ambe-ambe, torang kira antar sekolah. Lebe bagus kok kalau Popnas ambe antar sekolah. Semoga katu pemerintah ada dengar. Mar nyanda semua sekolah yang ada klub sepak bola kwa. Jadi dong cuma ambe-ambe dari sekolah-sekolah dang. Iyo. Mungkin itu yang muda-muda. Ada batas usia. Klub nyanda ada, jarang sekolah ada klub sepak bola. Jadi dong cuma ambe sekolah ini satu, ini dua, begitu. Jadi takumpul kemari jadi tim sepak bola. Begitu jo ne, terima kasih masukan. Selamat pagi, Baober, maaf di luar topik. Yo. Minta tolong pa pemerintah, tolong ator akang tu jalan di muka terminal Malalayang. Ya. Tiap pagi macet skali di situ. Tu terminal Malalayang so selesai dibangun, pe bagus, tapi tidak digunakan. Oto-oto mikro samua parkir di jalan raya, di muka terminal. So itu jadi macet. Makasih dari Alo. Ya, betul sekali. Ada dari Nona Yulita Rompas Tondano. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Cuaca di Kiniar Tondano cerah, secerah hati Tante Tin deng Om Utu. Salam olahraga. Sehat selalu ne, Tante Tin deng Om Utu. Merdeka. Ya. Oke. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Shalom. Bicara sepak bola, Sulut khususnya Manado pernah merasakan kejayaan lewat Persma zaman Gubernur Mangindaan. Semoga gubernur sekarang mampu mengangkat lagi kejayaan sepak bola Sulut. Ya. Biar cuma juara ampat di PON, Sulut pernah. Semangat Pak Gubernur, dari Om Burs kata. Iu, terima kasih. Ah, ini dari inisial R di TikTok. Mantap nih anak-anak remaja jadi atlet. Ya. Daripada cuma bamabo deng bergaul nda da hamba kata. Iya, oh, betul, iya. Betul sekali. Ada dari Onal. Selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu. Torang senang sekali kalau pemerintah ada beking ini turnamen olahraga, khususnya sepak bola untuk torang pe pelajar-pelajar. Mar torang di Tondano, lantaran musim palinggir, kira lei anak-anak muda ini ada bermain sepak bola di mana ini? Di ladang persawahan. Nintau dorang da baku dusu dengan palinggir. Ya, napa Om Alo so langsung ambe bulu kong dusu pa dorang lantaran dia pe padi dorang so injak-injak. Terima kasih. Selamat pagi, Manado. Pagi hari ini, Baober. Papa Utu deng Ibu Tin, cuaca cerah. Pa torang tiap hari ada lomba sepak bola plastik putra-putri antar jaga menyambut HUT RI ke-80 tahun. Iya. Semoga pesepak bola junior semakin maju dan berprestasi di tanah air. Dari Siska Kauriri di Minut. Ya, ada Herdelin Bawotong. Pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. So butul itu. Positif skali for anak muda supaya berprestasi lewat ajang ini. Daripada mabo-mabo kong dola orang, lebe bae iko lomba. Kase lia tu bakatmu dan prestasimu. Terima kasih. Merdeka. Ya. Ini dari Phil Ponto Honis. Ya. Selamat pagi, Baober, Tante Tin yang cantik, sama Om Utu yang ganteng. Yo. Semangat, salam sehat selalu. Bacarita tentang sepak bola, baguslah ada lomba itu jo. Juga senang skali dengar tu tatawa tiap pagi tore-tore. Feel juga tatawa sendiri. Terima kasih. Yo, hadir terus dari Tamara. Ada dari Rudolf. Iyo, tatawa terus supaya awet muda to. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, mengenai topik, torang juga katu sebagai orang tua tentu mendukung kalau torang pe anak-anak terpilih menjadi pemain sepak bola untuk mengikuti ini turnamen sepak bola yang dilaksanakan oleh Gubernur Sulawesi Utara. Mar, kita cuma dapa tapili jadi peserta sepak bola pake daster untuk tanggal 17 Agustus. Laki-laki dong se pake daster. Terima kasih. Iya. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Maaf di luar topik. Yo. Semoga ini jadi perhatian dari pemerintah Kota Manado Dinas Perhubungan dan Polisi Lalu Lintas. Kalau boleh, tindak tegas deng baator akang itu mikro-mikro, khususnya di Pal 2. Setiap pi jam kerja atau mo pulang, selalu di Pal 2 situ semrawut skali. Babrenti di tenga jalan, ambe deng kase turun penumpang, kong nda tertib. Bola daripada dusu-dusu falinggir kata. Betul sekali itu. Kalau ada hobi main bola kan sedap, tersalur katu depe ini dari Om Ben Hur. Wih, Om Ben Hur. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, bicara tentang sepak bola, memang katu torang, apalagi torang so tua-tua, pernah alami kamari itu masa suksesnya torang pe sepak bola Persma, Persmin, ada juga Persibom, bola mangondo to. Jadi masih inga sampe tomohon pe sepak bola itu samua daerah tako kalau melawan bermain di Stadion Klabat. Terima kasih untuk Bapak Gubernur yang punya inisiatif untuk mengangkat kembali ini dunia sepak bola. Dari Ben Hur di Airmadidi. Iya. Oke. Pagi Baober, napa di sini ada lingkungan yang warganya menunggu pembagian bendera merah putih yang dengar akan disumbangkan pala yang terpilih lagi periode kedua sebagai hadiah for warga setempat. Terima kasih dari Rian Malengkon 3. Oh, bagus. Boleh jo pala bagitu. Belum Riki terima gaji, pala so sumbang bendera pa masyarakat. Mar kage kemarin di bandes tu. Ya, ada. Baru te katu tapili. Ya, cuma katu kok bakusin. Memang katu banyak juga masyarakat-masyarakat sekarang, dong bilang, "Coba kok, kang, ada tu orang-orang kasiang sedang bandera." Betul dorang katu pe masukan. Kiapa dorang belum pasang sampe sekarang? Lantaran sedang kasiang dorang pe makang pe susah mo cari. Iyo, kong, ini kasiang kong bandera le kata so nyanda ada, atau so tua, atau so tarobe. Sebenarnya pemerintah kata dalam hal ini umpamanya lurah ataupun tua jemput pi tanya, kiapa belum pasang bandera? Untuk da dengar itu bagus kata dorang pe, kiapa belum pasang bandera? Napa torang ada alasan, alasan to. Bagus itu. Ini dari Atau boleh juga di kelurahan bagini, Utu, di desa dang, di setiap lingkungan. Kalau so mo Agustus, biking akang tu bulu dang. Biasanya orang bendera ada, tapi depe bulu nda ada. Nda ada. Ah, kalau di kota itu. Jadi so cat, so cat memang kong berbage no di. Berbage. Kang, bagus ka bagitu. Itu tu hari Utu da lia tu dari kepolisian, pernah ada biking begitu kepolisian, dan dorang da se berbage-berbage bandera. Ah, bagus katu itu. Ini ada dari Tante Syulce. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Memang katu kalau sebelum olahraga, torang musti smokol dulu, apalagi nasi kuning kata, kong pake tolor, supaya kuat. Supaya nyanda loyo-loyo. Ini dari apa ini? Donka. Selamat pagi, Baober. Salam dari Ratan. Salam-salam dari apa, sama siapa ini? Evi. Tunggu. Evi Wungkana. Iya. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Selamat beraktivitas. Tuhan Yesus memberkati torang samua. Maju anak-anak muda untuk berprestasi. Iya. Masih di itu. Daripada cuma biking-biking kegiatan di kantor, kong ada dapa doi dudu, kong cuma tu orang-orang dekat deng pala, apa ini, tu ja iko kata. Oh, iya. Ini ada dari Nasi Uduk. Selamat pagi RRI, Tante Tin deng Om Utu, mo kase informasi kok khususnya untuk RRI. Oh, Amurang berarti ini Amurang Tenga, berarti Minahasa Selatan. Minahasa Selatan. Kita ada di Amurang di Tenga. Aduh, depe signal besae skali no. Tolong kok perhatikan akang. Kalau boleh kita kase akang pemancar. Tu hari ada pemancar di sana. Iya, FM 92. Iya. Mar tu hari cuma ada manumpang di kantor bupati. Di kantor bupati Minahasa Selatan. Itu FM. Itu jo, apa kote, RRI Digital jo, download RRI Digital, boleh di streaming juga. Ini Nasi Uduk kan pendengar le setia Baober. Iya, mat pagi tim Baober. Pagi. Di luar topik ne. Kasiang kwa bayar akang dulu tu gaji ASN yang menangani lampu jalan. Iya. So berbulan-bulan lampu jalan ruang Kampung Jawa, Tonsea Lama, nanti manyala jam 1 malam, mati jam 1 siang. Makase, Baober. Oh, lia akang kwa mati. Dari Kampung Jawa, dari Jadi manyala jam 1 malam, mati jam 1 siang. Bae dari jam 6 sampe jam 6 kan? Masih siang kan dia mati. Nah, semoga katu pemerintah memang sto mungkin dalam hal ini bukang pemerintah kabupaten atau apa, mungkin dari PLN atau dari apa. Nanti mo batanya ke sana. Ini dari Mister Evan. Iya. Selamat pagi, Om Utu. Selamat pagi, saudara tadi tu pagi. Ini dari Olwin. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Torang tetap siaga memantau seputar tempat-tempat tugas kita dan sapa saja yang menjemput malam. Karena sekarang so banya skali perbuatan-perbuatan yang di luar torang suka. Mari torang ciptakan torang pe kota ini, Kota Manado, tetap menjadi aman. Maaf, Om Utu deng Tante Tin, di luar topik ne, cuma for keamanan torang pe daerah. Terima kasih dari Tante Olwin. Selamat pagi, Baober. Piala Gubernur untuk menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, supaya pemuda kita menjadi pemuda penerus bangsa dan memberi nama yang harum buat bangsa Indonesia. Isilah kemerdekaan ini dengan positif, jangan negatif. Oke. Yuk. Makasih, Tante Tin deng Utu. Terima kasih. Dari Keke Wondal, Tataran Satu Tondano. Ada dari Cynthia. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Cuma mo kase semangat buat torang pe tim dari Sitaro. Oh, ada kita pe anak di situ. Semoga dorang dapa badengar lei kasiang itu, Baober. Tetap semangat ne, Dek. Senantiasa dalam lindungan Tuhan. Semoga torang mempunyai kekuatan, kong torang meraih prestasi. Dari Tante Cynthia di Sitaro. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Tin. Pagi. Sehubungan dengan topik, tentu samua suka sepak bola mo maju. Iya. Cuma harus ada support dari semua pihak, baik dari orang tua, terlebih sekolah sepak bola yang ada. Nah, bicara sekolah sepak bola, tolong dari pemerintah deng dinas terkait lia akang dorang pe fasilitas, fasilitas pendukung, for mo tingkatkan itu prestasi anak-anak binaan. Terima kasih ne, Om Utu deng Tante Tin. Tuhan memberkati. Terima kasih. Ini juga ada dari Meici. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Teriring salam dan doa. Semoga tetap sehat, tetap semangat, dan selalu bahagia dalam lindungannya. Memang kata, ada juga kata di kampung-kampung, ada lomba baris, lomba baris-berbaris, mar dia pe mata da tutup. Lebe lucu kata itu. Jadi lomba baris, kadang-kadang belok kanan da belok kiri ini. Iya. Dari Meici. Oke, nanti usul pa kuntua, sapa tau boleh biking lomba baris-berbaris kong tutu mata. Nah, ini dari Yoko Lapian di TikTok. Selamat pagi, semangat dan sukses menyertai. Oke, dari Freedom. Freedom, terima kasih Baober, Tante Tin deng Om Utu so mengangkat tentang olahraga, khususnya olahraga sepak bola. Lantaran torang dengar-dengar, torang lia-lia, kadang-kadang so lama skali tidak ada turnamen-turnamen dalam hal ini sepak bola. Memang katu beda pemerintah, beda kang dia pe, apa, kesukaan. Kalau dulu pemerintah juga ada yang sepak bola, ada yang suka manyanyi, mar skarang torang pe gubernur so mo mengangkat kembali ini dunia sepak bola. Maju terus sepak bola, semoga lebih banyak prestasi olahraga di Sulawesi Utara. Dari Freedom. Iya. Ini maaf di luar topik, boleh usul akang supaya tu ronda tiap malam kase aktif ulang. Ya. Supaya kata torang pe Sulut mo lebe aman. Aman. Kayak SIM Siskamling tu kang. Selamat pagi dari Om Ome. Pagi-pagi. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Apresiasi buat pemerintah, khususnya Pak Gubernur, kalamaring langsung terjun di tempat bencana atau lokasi bencana di Makeret. Dan semua juga sudah tertangani. Semoga juga pemerintah cepat mo biking akang kasiang dong pe rumah-rumah yang ada rusak. Terima kasih. Terima kasih. Dari Om Ome. Oke, aduh, coba taputar-putar ini. Taputar-putiar. Jadi sabantar jangan lupa ada dialog interaktif tentang turnamen. Tentang turnamen sepak bola antar pelajar. Ya. Jadi ada depe narasumber, ya, sapa ada itu? Fenri Rorimpandey sebagai sekretaris Asprov PSSI Sulut, ada Rikler Tatambihe, S.Pd., dia direktur IT Asprov PSSI Sulawesi Utara. Dan dia pe host sabantar ada Hendra Asa. Jang lupa, jam 9. Kalau ngoni mo bertanya atau ada apa ngoni masukan-masukan, silakan. Di jam 9 ada dialog Forum Kawanua. Iya, kalau ngoni mo tanya pa Utu deng Tante Tin, ya, torang tahu. Torang kasiang bukang pelatih sepak bola. Ini dari Billy Wungkana. Semua selamat pagi. Yuk. Selamat pagi, so dari tadi tu pagi. Oke. Yuk, oke. Sekian dulu, Baober, untuk pagi ini. Waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di radio kacili, radio basar, badengar, banonton di TikTok, di FB, di YouTube, RRI Digital, dan di streaming RRI Manado. Iya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali, lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Ya.